Ҫӗнтерӗве чысласа нумай ҫӗрте палӑксем уҫӑлаҫҫӗ. Тутарстан тата Чулхула облаҫӗнчи ҫӗрсем ҫӗнӗ палӑксемпе пуянланчӗҫ. Вӗсене ӑсталаканӗ чӑваш скульпторӗ Владимир Нагорнов. Анне хӳтӗлевҫӗ палӑкӗ Иван Яковлевич Яковлева, Константин Иванова, Таланцев пиччӗшӗсене халалланӑ палӑксем. Владимир Нагорновӑн ӗҫӗсен йышӗ пысӑк. Халӗ Тутарстанри Ҫӗпрелте Паттӑрсен аллейи ҫӗнтерӳҫӗсене халалланӑ стелӑпа пуянланчӗ. Ҫак ӗҫре Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов пулӑшнӑ. И паянхи обелиск, как эпир тӑратпӑр, самый главный аслӑ обелиск пансе, вӑл калать тепӗр хут, то, что пирӗн хастар халӑха, то, что вӗсене тав сӑмахне калатпӑр эпир, хамӑр ветерансене. Хӑшӗсем юлнӑ ҫав вӑрҫӑ хирӗсенче юлнӑ, хӑшӗсем паянхи кун пирӗн ҫумра, хӑшӗсем таврӑннӑ, но так вӗсем пирӗн ҫумра ҫук паян. Пурне тав сӑмахне калатпӑр. И Владимир Филатов архитекторпа пӗрле тӑрӑшса Владимир Нагорнов Воротынец поселокӗнче салтак кӳлепине ӑсталанӑ. Унӑн аллинче хӗҫ-пӑшал, паянхи ӑрӑва сыхлакан паллӑ. Ҫакӑн пекех иккӗмӗш палӑк пур-и ҫук-и пӗлместӗп, но эп хам шыраса тупрӑм. Администраци ӑнланать, что вӑл эпир тӗрӗс ҫулпа пыратпӑр. Вот ҫакӑн пек япаласем пӗр япала кӑна мар, а вот комплексно ӗҫлетпӗр. Ку Нагорновӑн, паллах, юлашки ӗҫӗ мар. Вӑл малашне те пире хӑйӗн пултарулӑхӗпе, ӑсталӑхӗпе савӑнтарасшӑн. Тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн пуҫ хунӑ салтаксен паттӑрлӑхӗ хула тата ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансемшӗн нихӑҫан та асран тухмӗҫ.